Bravo, bravo. Bravo. Ide Đole. Ima leda. Ovaj top, pod njim se zadržim dugo. I onda kao pustiš samo da pada po tebi, ja? Gotovo je. Za danas smo gotovi. Ne, ideš još jedan. Ne, idem sad gore kod Frenkija, ostavim skije i onda se vratim u onu kućicu i idem na pivu. Fino! Come on! Ja te snimam. Evo ti kamer. Jel ti, ajde. Tako je. Ali čim dižeš nogu, odmah skreni. Bravo. Dobro. Ali ovo je bio brutalan pad. To, bravo. Ustava! Vrka maka pom! Jebate, Spari, odmah si freestyle kroz enduro. Ne, ovo nije normalno, ovo već prelazi. Na stazi, što ti? Početak, brinde dole. Možda prava dvije. A ne idemo.
Gle ovo, gle. Jo, drugi put me danas dofura na glupost. Onda ne idemo, ćemo se vraćati do... Neću se više vraćati. Evo tu možemo sad. Gle ovo, di ja idem. Evo, te ću sjebat zbog idiota. Gle ovo.